Velkomin á kennslumyndbönd snjallvefjunar. Í þessu kennslumyndbandi verður farið í gegnum hvernig að nota raddinnsláttur í Google-skjölum eða Google Docs. Það er ágætis byrjunarsíða að byrja bara á Google og þá birtist það svona og ég ætla að skrá mig inn hérna. Og þá birtist mitt svæði hérna, vafla eins og ég kalla oft, hérna uppi. Og ef við ítum á hana, þá get ég valið skjöl. Þá birtast skjölin hérna og ég vel nýtt skjal. Og það birtist svona. Það sem ég ætla að gera er að nota raddinnsláttur. Þá fer ég hingað í tól og vel raddinnsláttur. Þá birtist þetta hérna á vinstri hlið og hérna getur maður valið mismunandi tungumál ef maður er með eitthvað annað en íslensku, en ég ætla að nota íslensku núna. Og þá koma skilaboð hérna, smelltu til að tala, við ítum á það. Og þið sjáið hún byrjar að skynja í rauninni leið og við kveikjum á mikrofónum. Gott að vera ekki í miðri setningu þegar maður byrjar að tala, heldur að tala hátt og skýrt í rauninni þegar á að taka upp. Það eru nú mikrofónar í flestum fartölvum en það getur á sjálfsögðu verið mjög gott að vera með aukar mikrofón til dæmis ef að notast við borðtölvu. Það getur verið ótrúlega heppilegt fyrir nemendur að geta talað inn verkefni sín í staðinn fyrir að þurfa að skrifa þau inn í skjölin. Og þið sjáið hún nær þessu á ótrúlegum hraða og auðvitað er það stundum þannig að maður þarf að leiðrétta en Google er farið að ná íslenskunni ótrúlega vel. Síðan getur notandi að sjálfsögðu breytt ef hann er búin að setja inn hérna Open Dyslexic letrið að þá getur nemandinn haft kveikt á því og haft þá leturgerð inni á meðan hann vinnur í skjalinu. Og þá getur verið auðveldara að lesa textan sem að talaður er inn í skjalið hverju sinni. Þið sjáu þarna kom smávilla hér en það er ágætt að fylgjast með því meðan að maður er að lesa upp hvort að það sé alltaf í rauninni réttur texti líka. En já, þannig að það er að gera prófa.